Lungdam hang ei, i tate thugen siam lua mate. Topan a tanu ama gamzai nadingin hong zat semsem sak ngiat ta hen. Nguai, tukal sung Facebook ka et et le i poster na siasa lua ing. Ha. Hong suak hiam ka cihcih leh mu nai lo. Hi na, nasepna pana lawmten, no tukal hun zang ding maw, hong ci-in. Hun zang ding ka cih leh, ok, na ngai ning ei, online pan na ngai nung ei, ci-in. Ok, na ngai vo, tha hong pia vo. Like hong maw, love hong, star hong, hong pia ziahziah un maw. Ka na cih hi in, tuaten eite tha hong pia in, tha hong hatsak e maw. Hi in tuni pen special ko teng pen hih munah hun ngah thei ka hih manun ah i biak Pasian tungah lungdam thu puak masa ing ei. Sunday School nipi hong om mahmah zong ko teng hangin hamphatna khat hi ci-in ah ngaihsun ing. Tuni in ah ka piankhiat, ka nu ka pa sung panin ah ka piankhiat pan kipat tuni tan ciang pen, hih banga biakinn ah pulpit ah ka din a vei khat, a vei khatna ahih manin, lungdam mahmah ing. Pawlpi mi mimal kim le deihsakna tak tawh hun hong pia, hun hong hawmsawn lawm le gual sia siamahte tungah lungdamna pulak ing. Nginah hih ZBCM pen thupi, thupi mahmah ei. Mailamah ko tengin hun bang hun hong ngah ding cih gen thei om lo maw? Gen thei om lo in ah, i khangnote hih biakinn sung kong lut tak uh teh khangnote pen tha ngah mahmah ing. Bang hang tha ngah ka hiam cih leh, a pua ah khangnote tawh va kimu leng naupang bang hi. Om melmel ngen hi. Ahi zongin tuni in biakinn sung kong lut tak uh teh i khangnote in hong nohset in, maitai in, nuih mai tawh hong muak uh ahih manin khangnote thupi lua uh teh, Topa na khangnonate uh ama minthan nading, mite lungnopna, sinnopna a piangsak khangnote hong hisak semsem ta hen. A nihna ah lungdam thu kong pulak nop lai-ah, naupangte tawh hih tan ciang ka kithuahna uah Topa in hong ompih hi. Naupangte i tate ka muh tak uh ciang lamdang sa hi ung. Thu mangin, thu mang mahmah uh hi. Hih lo ding i cihte hih lo pahpah, thu hoihtak ngai-in sumpite pongman hong khia uh in, sumpi pua lo khat zong om lo hi. Hihte ka muh takteh, keu Sunday School siamahte hilh zawh thu hi lo a, nu le pate in i tate Pasian thu tawh na pattahnate uh mukhia ka hih manun ah, nu le pate tungah lungdamna hong pulak hi ing. Naupangte i tate tung panin keu siamahte in ah pilna tampi ka lak uh zong om hi. Hihte in ah nute pate Pasian thu tawh i tate na pattahna ngah, na pattahna uh a ngah hi ci-in ah ka lungdamna hong pulak hi ing. Topa nute pate thupha hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho sim ni. Piancil a lian, Piancilna sung mah ci ni maw? I neu tung pan a i simkhiat ai takteh. Piancil a lian 4, a neu 26. Piancil a lian 1 hi zaw ei, Piancil a lian 1 a neu 26. Tua ciangin Pasian in eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni, tuitung vasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung, leitung khempeuh tung, leitungah a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni, ci hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat dingin Topa'n mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Piancilna a lian 1, a neu 1, ci kengkang leng maw? A lot ngah lo om lo ding. Piancil a lian 1, a neu 1-na ah, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung piangsak. Vantung le leitung piangsak in, khuavak, khuamial bawl a, tuisung vasate khempeuh bawl a, leitungah ganhing khempeuh bawlin, leitungah singkung lopa khempeuh a bawl i biak Pasian hi. Hihte a bawl khit tak ciangin ah, i biak Pasian in bang ci hiam cih leh, hoih mahmah hi, ci hi. Pasian in hoihsa mahmah hi. Hihte a et tak ciang, a kem, a khoi, a zun a puah dingin Pasian in ah mihing kisam ei, ci-in ah mihing hong bawl a, tua pen Adam le Eva a tomin gen leng Adam le Eva hong bawl hi. Adam le Eva Pasian in hong bawl a, Pasian in nisimin ah Adam le Eva hopih den hi. Bang hangin Pasian in Adam le Eva nisimin hopih den? Bang hangin Pasian in Adam le Eva nisimin hopih nuam hiam cih leh, Pasian in a bawlsa nate, Pasian in a bawlsa mihingte it ngaungau, ngai ngaungau, hoihsa ngaungau, a lungkim mahmah i biak Pasian ahi hi. Tua leh nute aw, i tate Topa hong piak tanu tapate ni khat in bangzah vei i hopih hiam? Pasian in i tate a puah a zun ding, a kem a khoi dingin ah tanu tapa hong piak ahi hi. I tate lungkimsak ni, hong bawlpa Pasian lungkimsak ni ci a kipulak hi hang. Pasian in Eden huan sungah Adam le Eva bawlin singkung lopate bawl hi, lungkim mahmah hi. Nang le kei zong hong bawl hi, Pasian lungkim mahmah hi. Tua leh nang e, na piankhiat pen na lung a kim hiam? Pasian kiangah, Topa, kei nong piankhiatsak pen ka lungkim hi, ka lungdam ngaungau hi, ci-in ah Pasian kiangah lungdam na ko ngei hiam? Pasian in nang kei hong piansak pen lungdam mahmah, lungkim mahmah hi. Pasian a lungkim mahmah Pasian ahi hi. Nang ken Pasian lungkim nang, Pasian lungdam nangin bang sem i hi hiam, i gamta kha hiam ci i ngaihsut dingin ah deih ing. Pasian deih lohnate thei ngengu napi-in ah hih vat, su vat, ahih kei leh gamta vat, Pasian deih lohna a thei vive hi hang. Pasian in ah Eden huan sungah Adam le Eva nuamtakin gamtasak hialhial a, Pasian tawh nisimin kiho den hi. Ahi zongin ah Pasian in huan laizangah nek ding le nek loh ding singgah nam nih koih a, Adam le Eva in nek loh ding singgah hong nek khak ni-ni-in ah Pasian tawh kigamla-in amau nupa in lunggimna kipan hi. Tuni-in ah eite zong Pasian in leitungah i nek ding tampi tak hong koihsak hi. A lim nono, moh lim nono, a na khempeuh a kicingin hong koihsak hi. I nek loh ding zong tampi mah om hi. Hihte nek loh dingte ne-in i om khak ni-ni-in ah lunggim a kipan i hi hi. I nupa kalah innkuan sungah lunggim a kipan i hi hi cih a kiphawksak hi hang. Topa in mimal kim hong telsiamsak ta hen. A nihna ah kong pulak nop lai-ah Jonah a lian 4 a neu 10 pan 11-na hong pulak lai ning. Jonah a lian 4 a neu 10 pan 11. Tua ciangin Topa in, nang in na gimpih lohpi, na khansak lohpi, zan khat thu in hong piangin, zan khat thu mahin a si, tua umgui pammaihsa na hi. Tua umgui pammaih na sa hi. Tua ahih leh keimah in ganhing tampi tham lo, a taklam khut le a veilam khut nangawn a thei nai lo naupang 120,000 sangah a tamzawte tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaihsa lo ding ka hi hiam, ci-in a dawng hi. Ziat le vei a thei lo naupangte Pasian in it hi, Pasian in pammaihsa hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu hi. Pasian in Jonah kiangah, Jonah aw, ka it ka tate, ziat le vei a thei lo ka tate pammaih lua hi, na ci ngeu hi. Pasian in Jonah kiangah, Jonah aw, nang suan lohpi, nang cin lohpi, nang bawl lohpi, hih umgui pammaihsa mahmah na hih leh, ziat le vei a thei lo naupangte pammaihsa lo ding ka hi hiam? Nineveh khuapi ah va pai inla, ka itna thu va tangko in, ci-in ah Jonah va sawl hi. A tomin gen leng Jonah zong va pai-in Pasian sawlna bangin Nineveh khuapi ah Pasian itna thu pulak hi. Jonah in ah, khatvei ka pulakna tawh hih khuapi sung kikhel zo kenteh, ci-in Pasian sawlna mang napi-in, ahi hang ama upna ah kikhel zo lo ding hi, kat le meikuang mah tawh kihal ding hi, ci upna tawh nungta lai-in ah, a ot khit, a tangko khit ciangin ah, a khuanawl ah ngal et hithiat hi, ci hi. Jonah a lian 4 a neu 5-na ah bang ci hiam cih leh, tua khuapi bang hong ci ding hiam cih a en dingin a buk lim nuai ah tu-in a ngak hi ci hi. Jonah in um lo hi. Ahi hang Pasian in khatvei a otna tawh Nineveh khuapi khel zo hi. Tua pen thu dangdang zong om mah inteh, nu le pa thunget hat man zong hi inteh, u le nau thunget hat man zong hi inteh, ahi zongin ah a bulpi in naupang ziat le vei a thei lo i tate, i tute Pasian in it ngaungau, ngai ngaungau ahih manin hih hang bekbek in ah Nineveh khuapi a honkhia ahi hi. Marku a lian 10, a neu 13na ah, mi pawlkhatte in a naupangte uh Jesu in a lawnsak ding uh, Jesu in a lawnsak ding deih uh ahih manin hong paipih uh a, ahi zongin a nungzuite in na kham uh hi. Hih mun, hih Lai Siangtho ka simkhak takteh nupite i thupitna kilangsa ing. Bang hang hiam cihleh kum khat sungin i tate a thuman nading, a cidam nading, a pil nading, Topan kum khat sung tawntung hong gualzawhsak nading ci-a Pasian mizat ahi i kamsangte, i upate, i siasiamahte thungetsam a thupha i kipiaksak pen hih munah hong phawksak hi. Tua ahih manin ah i nute, nute aw, thupi mahmah hi uh teh cih zong hong pulak ing ei. Naupangte pen nupi pawlkhat in Jesu thupha piak ding a ut manin paipih uh a, ahi zongin ah uliante in hih naupangte deih loin nial uh hi na ci hi. Ahi zongin ah Jesu in hih thu a theih takteh, kham kei unla ka kiangah hong paisak un. Amaute lungsim bang na neih kei uh leh vangam lut thei kei nuteh ci hi. Naupangte lungsim bang neih ding thupi mahmah hi. Mate a lian 18 a neu 10na ah bang ci hiam cihleh, hih naupang no khatpeuh na simmawh khak loh nadingun kidawm un. Naupang no cik, mate, i tate bangmah thei lo cin i simmawh kha hiam? I tate pen phat kul hi, i tate pen pahtawi kul hi. Ei uliante pen hong kipahtawi leh ei le ei kithei in i kipahtawina pen i lungdam napi in ahi hang, ai, kamsiam ta kei kici e mawte. Oh, tuang cihna pen a ka kamsiam ta kei, mi lungsim pen lia in latak in ci ei, kamsiam ta kei kici, kei bang kamsiam lo, mi pahtawi siam lo ka hih ciang maw. Hin ka innkuan sung uh themkhat, tawmkhat hong pulak pak leng. Ka innkuan sung uh pen tun nau bangin kei nong muh ciang pen, oh, Nembawi an huan siam si e, hong ci ding nai ve ua. Ai hang, hi lo, man lo hi pah ua. Meh bawl siam si e, hong ci ding, ai hang siam lo. Ai hang, ai hang, ka innkuanpihten ka huan bangbang limsa mahmah ai ve. Maw, ka tate nu na huan lim si e, na meh bawl lim si e, maw, hong ci ngiat ai ve. Tua in ka innkuan sung uh ka tate lungsim, nu le pa lungsim hong cidamsak ngiat hi. A nihna ah ka innkuan vua ka kilungtuak mahmah uh bang hiam cihleh, zingsang tho, niangtui bawl, ka innkuan vua dut, maw, dut. Tua khiteh nitak lum ding hita, niangtui vei khat khat bawl lo thei. Ka tate, nu, niangtui dut nai lopi, lum, lum, i lup hun ta lo maw, ci e maw. Hen tua le no bawl veu vua, kei zong ka ngim ve, vei khat ciang ci thei e. Ai hang, oh, ai ve, ai ve, ken man bawl ning e, ken, kei bawl lim pen e, kei bawl lim e, nang na om vo, ci-in amau bawl ding phal lo, bang hang hiam cih leh ka sep theih pen ka tate nga a duh mahmah uh niangtui hi mawk ahih ciang maw, hong hawh leuteh niangtui hong bawl pah nung. In niangtui pen ka innkuan vua ka kilungtuakna uh le ka tate niangtui duh mahmah ahih cianga ka hih theih pen maw, tun zong tawngtawng tawh kiho le ung, nu ken niangtui lim ne nai vet lo ci e maw. Nu ken niangtui ne nai vet lo ci-in ah, oh, tawng nong kal ciang niangtui a lim mahmah hong bawl tong aw, hong bawl ing hi ngei, na kici e, cih dan hi-in i tate ing in ah zong i hih theih bangbang maw tawh, limsa in limsa kei mah ta leh i taten bang duh hiam, i bawl theih pen amau lunggulh in bang hiam cih zong nu le pan zong i theih ing zong kitangsam hi cih zong hong pulak ing ei. Hih Lai Siangtho i simna vei khat hong sim kik ning. Mate lian 18 neu 10na, hih naupang no khat peuh na simmawh khak loh nading kidawm un. Naupang no khat na simmawh khak zenzen leh, bangmah thei lo mi khat na simmawh khak zenzen leh, nu le pa zong khasia mah inteh, heh mah inteh, khasia mahmah inteh, ahi zongin ah a khasia mahmah zaw kal lai kua om hiam cih leh i biak Pasian hi. I biak Pasian in naupangte a sih ding phal lo. I biak Pasian in naupangte i simmawh ding phal lo hi. Tua ahih manin nute pate aw, i tate pahtawi ni. Ei nu picingsa, pa picingsa, i kipahtawitawi sangin i tate pahtawi leng met zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh hih i tate pen i pahtawina, i mipi hopihna, mipil hopih tawh hopih leng, mi sensang, pilna nei bangin hopih leng i tate lungsimah teng ngiat a, a paipaina suakta ngiat a, mi picing hong suak ding hi ci hong pulak ing ei. Ok. Nausong maw, nausong. Khat hong pulak nuam lai ing. Nguai tuni kikhop ding ciang, lungsim cidam ngiat, nuihmai ngiat, suakta ngiat a, hih biakinn hong pai teng na khut hong lam dih vo. Wow, wow, wow. Nasia lua, nasia lua, Topa deih lungsim, Topa deih kammal hi ei. Halleluiah. Mimal kim Topan thupha hong pia ngiat hen. Samuel in biakinn a pai ding ciangin kipak den hi, ci, ai, ci ngiat ei. Samuel pen biakinn a pai ding ciang kipak hi. Bang hang Samuel kipak hiam? Biakinn ah, a pa biakinn zong hi kei e, mate, a nu biakinn zong hi kei e, a inn zong hi kei e. Samuel in bang ngaihsutna tawh kipak hiam cih leh, biakinn ah ka pa Pasian om hi, ci den hi. Halleluiah. Tuni-in nute pate aw, ute naute aw, biakinn i pai ciangin kipakna tak tawh biakinn pai ni. Tua in i Pasian lungdamna hi, cih tua teng hong pulak ning. I soikhiat, i genkhiat kammalte Topan thupha hong piaksak ta hen.